wallahi wallahi. Nah, jadi kita tidak berbincang boleh apa tidak boleh. Tetapi nah itu menjadi kebiasaan bagi orang Arab. Ketika dia marah kita, wailak katanya. Sekarang begitu, sekarang pun begitu. Ketika dia mau marah kita, dia bilang wailak, celakalah engkau. Ya kan? Itu budayanya. Nah, kalau kita, celaka itu satu makian kan? Satu caci maki, celaka. Dengan kalau mereka tidak, mereka wailak itu dengan makna kita adalah celaka, adalah satu penegasan. Ya. Nah, itu dari segi bahasa. Bagi mereka itu adalah satu penegasan. Nah, itu budaya mereka. Jangan kita guna ya. Celaka bawa Walid. Celaka kau Walid. 3 kali ku tampar kau, tercabut telinga. Coba. Jangan begitu. Mana siapa kamu orang tiada nih? Mana si Lukman dia? Hantu kacau lagi. Hantu dia. Kau cakap dengan hantu dia, mau kena penampar Walid kah? Nah, kau cakap terus bah, kau takut apa? Kau cakap dengan hantu dia, wahai hantu Sila. Kalau kau main-main, nanti Tengku Pangeran kasih kau penampar, bilang begitu. Aku melihat dia mau cakap apa. Nah, jadi piutnya Rasulullah SAW ini, ketika orang bertanya kepada dia, kenapa kau selesai berwuduk saja, gementar badanmu, menggigil badanmu? Jawabnya, celaka kamu. Wailak, nah itulah wailak tadi. Dalam bahasa Arab, disebut wailak. Celakalah kamu. Tidakkah kamu tahu siapa yang akan saya hadapi? Nah, tidakkah kamu tahu siapa yang saya akan hadapi? Berarti gementarnya, menggigilnya beliau adalah kerana memikirkan dia akan menghadap selepas wudu dia akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, memikirkan untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala saja dia menggigil. Masya Allah. Berarti di dalam rasa dan perasaannya, dalam hatinya, dalam rohaniahnya penuh dengan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, betul kan? Nah, itu jawabnya. Tidakkah kamu tahu siapa yang akan saya hadapi? Kepada siapakah saya hendak bermunajat? Nah, jadi persoalan itu bukan pertanyaan kepada kita ya. Persoalan itu merupakan satu bentuk istifhamiyah, satu bentuk pertanyaan yang di dalamnya ada jawapan, dan jawapan itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Berarti Zainal Abidin Ibnu Ali Ibnu Husain ini, piutnya Rasulullah SAW ini, selesai berwuduk dia menggigil. Kenapa? Karena takutnya mau menghadap Allah Subhanahu wa taala dalam salat itu. Nah, munajat ay doa. Ya. Kepada siapakah saya hendak bermunajat? Bermunajat ay doa. Doa merupakan bahagian daripada makna salat. Ya, nanti kita belajar dalam fiqh. Salat itu apa maknanya? Salat itu maknanya doa. Sebab itu keseluruhan struktur salat itu terkait doa semuanya. Jadi kalau begitu kita berdoa begini saja, tidak perlu salat. Siapa yang ajar? Ya kan? Nah, salat itu maknanya doa. Jadi dia sebut bermunajat ay doa. Nah, katanya kepada siapakah saya hendak bermunajat ay berdoa. Itulah salat. Paham tak? Nah, itulah salat maksudnya. Bermunajat di situ doa ay salat terus. Nah, berarti ataupun artinya di sini piutnya Rasulullah SAW ini takut menghadap Allah Subhanahu wa taala, ya. Takut untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala dalam salat. Nah, itu. Masya Allah. Kita jauh sekali kan. Nah, inilah ukuran muhasabah kita. Menunjukkan kita begitu jauh betul. Kita tidak pernah ada rasa apapun.
Nah itu bukti. Bukti menunjukkan kita tidak ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak ada di dalam rasa dan perasaan kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun isu kita di sana adalah takut dosa kan, takut berdosa. Nah, ada kaitan takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan takut berdosa itu ada kaitannya. Kita boleh menggunakan kedua-dua istilah, hanya saja kitab kita menggunakan istilah takut berdosa. Maka istilah yang kita pakai takut berdosa juga. Nah, ini berarti dalam hatinya, dalam perasaannya Zainal Abidin, piutnya Rasulullah SAW ini penuh dengan rasa takut berdosa. Nah, itu. Allah, Masya Allah. Sebab itulah mereka mulia. Mereka mulia, mereka dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita umur 50 lebih sudah. Tidak pernah aku menggigil dalam solat. Kalau menggigil pun sebab sejuk demam saja. Pernah juga Pak Walid menggigil solat subuh. Ketika belajar di sana, musim sejuk. Ada satu minggu dalam satu, Walid tidak tahu ketika itu. Dalam satu, musim sejuk itu dipanggil sejuk kemuncak. Dia ada sejuk sederhana, sejuk kemuncak. Nah, ketika sejuk kemuncak itu Walid tidak tahu Pak. Tidur dalam heater, pasang heater, panas syok saja. Nah, tiba-tiba azan, terlewat sudah, bangun, kejar-kejar ambil wuduk, pergi masjid Pak. Nah, duduk dalam masjid bentar saja. Sejuk. Tidak cukup tidak cukup pakaian. Itu saja aku ketar sebab sejuk, menggigil sebab sejuk, bukan menggigil sebab rasa takut. Nah, kalau ditanya macam mana menggigil rasa takut, macam kau takut hantu. Terbalikkan saja. Aku menggigil sebab takut Tuhan. Fas menggigil sebab takut hantu. Nah, itu saja bezanya. Faham tak? Kenapa kau menggigil bila takut hantu, Fas? Karena hantu itu menguasai kau dari kepala sampai kaki. Faham tak? Rasa takut kepada hantu itu menguasai kau dari kepala sampai ke kaki. Karena itulah kau menggigil. Nah, bayangkan jika rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala menguasai kita dari kepala sampai kaki, itu majaznya. Kepala berarti akal dan hati kita, terus sampai kepada anggota badan kita. Enggak. Nah, saya kita pun akan takut begitu juga. Nah, jadi di sana malangnya tidak ada itu kepada kita. Kenapa? Karena kita tidak pernah membenanya. Kita tidak pernah membina rasa itu di dalam hati kita. Justru baginda Nabi SAW, nah dia membina itu. Paham tak? Sama ada pada dirinya. Itu kita belajar sudah. Ketika usianya 12 tahun dia salih. Ketika usianya 14 tahun dia syuhada. Ketika usianya 16 tahun 16 sampai 18 tahun lah dia siddiqin. Nah, struktur itu menunjukkan Nabi, baginda Nabi ketika itu belum Nabi, dia Muhammad bin Abdullah, ya kan? Nabi ketika berusia 25 tahun. Nah, sebelum usianya 25 tahun, nah strukturnya sama seperti kita. Dia pun membina dirinya. Paham tak? Membina rohaniahnya, membina jasmaniahnya. Hanya saja di bawah rahmat Allah Subhanahu wa taala, ya, dia terbentuk dengan baik. Nah, pengajaran itu perlu diambil oleh kita. Kita juga perlu membina. Paham tak? 12 tahun apa sudah? 16 tahun apa sudah? 18 tahun solehin sudah. Nah, sepatutnya begitu. Dan sudah barang tentu posisi-posisi yang kita sebutkan tadi, ya, ada di dalam hatinya, rasa dan perasaannya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham tak? Nah, begitu. Nah, sebab itu Walid selalu saja cakap dengan kamu orang dalam ilmu ini, pendidikan diri kita sendiri.
mengajar orang lain itu satu hal. Tapi pendidikan diri kita sendiri. Bina, bentuk. Ajar diri kita. Nah, antaranya sifat-sifat begini. Paham tak? Nah, sekarang dalam rohaninya fas, hati dan perasaannya ada rasa takut kepada Allah SWT, takut berdosa. Nah, nanti 10 tahun dia pulang duduk di Sabah, macam mana pun keadaannya, dia tetap rasa takut berdosa. Nah, kan? Jika dia bina sekarang, nah jika dia tidak membina sekarang, dia tidak akan rasa takut. Datang umurnya 20 tahun dia mula gatal. Mula mau ikut jantan. Nah, itu yang terjadi, Pak. Nah, itu contoh. Faham tak? Nah, jantan tidak bawanya, dia yang bawa jantan. Masya Allah. Nah, itu terjadi kan? Banyak terjadi sudah. Tidak ada rasa malu lagi nanti, namanya perempuan itu kan. Na'udzubillah, mudah-mudahan Allah pelihara kita. Ya. Okey. Nah, jadi semuanya bermula dengan rasa takut itu. Nah, jelas, ya. Ini kita bercakap tentang piutnya Rasulullah SAW, berarti jauh dia dengan baginda Nabi. Ya, jauh juga dia dengan baginda Nabi. Nah, kita lagi jauh, 1500 tahun. Nah, ternyata baginda Nabi mampu berjaya mendidik ibu bapaknya turun kepadanya. Kan? Nah, ibu bapak itu mendidik anaknya. Rasa takut berdosa. Nah, sekarang Walid mendidik kamu orang. Di samping mendidik diri Walid sendiri, Pak. Bina, bentuk, ajar diri kita. Masukkan di dalam rasa dan perasaan kita. Rasa takut berdosa. Faham betul? Nah, begitu, Pak. Ahmad Imam Ibnu Hanbal. Nah, itu namanya, nama penuhnya Ahmad bin Hanbal. Nah, dikenali dengan Imam Hanbali. Kemudian fiqhnya mazhab Hanbali. Nah, itu. Imam Ibnu Hanbal ai Ahmad Ibnu Hanbal. Atau kamu orang tulis saja Imam Ahmad Ibnu Hanbal di situ. Imam ai Ahmad Ibnu Hanbal berkata, ini seorang ulama besar ini, kan? Ulama yang mengembangkan kaidah salaf, ulama yang mengembangkan kaidah salaf di tengah-tengah khalaf. Nah, ini maklumatnya supaya nanti kamu orang ketika berada di tengah masyarakat, nah kalau bilang kami salafi, kami bukan wahabi, salafi kau berjalur mana? Katanya berjalur Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Nah, jika berjalur Imam Ahmad Ibnu Hanbal, Imam Ahmad Ibnu Hanbal itu sendiri ulama mazhab. Kenapa kau tolak mazhab? Nah, kau boleh tanya begitu, Pak. Faham tak? Nah, kadang-kadang kelompok-kelompok Wahabi ini dia bertakiyah dengan Salafi katanya. Kami Salafi, kami bukan Wahabi, kami Salafi katanya. Nah, jika dia betul Salafi, jalurnya Imam Ahmad Ibnu Hanbal, nah dia akan menerima mazhab biasa saja. Menerima mazhab seperti biasa, paham tak? Nah, dia akan menerima mazhab, dia akan menerima ijtihad, dia akan menerima Quran, hadis, ijma' dan qiyas. Dalam dasar-dasar hukum. Sama saja seperti Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Jika dia betul. Nah, jika dia mengaku salafi tetapi dia menolak mazhab, kemudian dia menolak ijma' dan qiyas, dia cuma menyetujui Al-Quran dan hadis semata-mata, nah itu berarti dia bukan salafi, itu adalah wahabi. Jelas ya? Nah, kadang-kadang, bahkan bukan kadang-kadang, kebanyakan sekarang kelompok-kelompok Wahabi ini menyandarkan fahamnya kepada Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Nah, mereka seolah-olah menuduh Imam Ahmad Ibnu Hanbal itu berpemikiran seperti mana mereka. Paham tak? Nah, salah sama sekali. Imam Ahmad Ibnu Hanbal dalam doktrin fiqhnya sama saja. Bahkan dia menjadi tokoh kepada aliran ataupun mazhab Ibnu Hanbal ataupun mazhab Hanbali, betul? Nah, itu.
Nah, yang dia kemukakan, yang dia bawa sebagai pembaharuan adalah doktrin akidah. Ya. Nah, Imam Ahmad membawa doktrin akidah salaf di dalam kelompok khalaf. Faham kan? Nah, itu saja. Nah, itu kita belajar sudah. Kita ada dua zaman, salaf dengan khalaf, betul kan? Khalaf itu lebih melibatkan kelompok tabi'in di hujung. Ya. Khalaf melibatkan kelompok tabi'in di penghujung. Nah, sudah tentu melibatkan kelompok tabi'in sepenuhnya. Ya. Generasi generasi ilmu yang kita sebutkan khalaf, salaf dan khalaf. Jadi kenapa Mizi? Kenapa wujudnya salaf dan khalaf? Nah, ku ajar semua sudah. Ku riwayatkan sudah. Ya, ingat-ingat lupa yang kau ingat itu kau cakap, yang lupa nanti sekejap. Nah, itulah kau. Kau rantau. Hah? Nah, sekurang-kurangnya Mizi, karena ketika itu timbul perdebatan. Timbul perdebatan kenapa? Karena banyak persoalan. Nah, begitu kan? Timbulnya persoalan-persoalan. Nah, pada zaman salaf, persoalan-persoalan itu biasanya tawakuf. Contoh, Allah bersemayam di atas arash. Tawakuf saja. Mereka menerima Allah bersemayam di atas arash. Wallahu ala arsy istawa. Tanpa mereka mempersoalkan, tanpa mereka berdebat dan sebagainya. Sedangkan apabila beralih pada satu masa, nah, orang tertanya-tanya, orang mendebatkan, orang membincangkan. Nah, dikhawatiri takut mereka menyeleweng, takut mereka menyalahi Al-Quran dan sunnahnya Nabi SAW, maka para ulama menampilkan diri, menonjolkan diri, menjawab persoalan-persoalan sebegitu. Nah, ketika itulah disebut sebagai khalaf. Jadi sesuai dengan paham betul. Nah, hal ini perlu ada kepada kamu orang. Kefahaman itu baru mantap Yang namanya guru nanti perlu memahami banyak perkara kan? Perlu memahami apa kita sebut semua ilmu-ilmu teras. Perlu memahami juga ilmu-ilmu pengetahuan perlu. Ya. Jangan sampai itu kita tidak tahu, ini kita tidak tahu. Nah, lebih buruk daripada itu, ada kitab baru kita tahu. Tiada kitab, apapun kita tidak tahu. Nah, itu lagi-lagi salah. Itu ilmu di kitab, bukan ilmu di dada. Ya, disiplinnya salah sudah. Okey. Jadi, Imam Ahmad Ibn Hanbal ini sudah sebut lagi sekali, beliau adalah apa kita sebut ya, beliau dipanggil pembaharu, mujaddid, ya, pembaharu akidah, bukan pembaharu akidah, dia membawa akidah salaf di tengah-tengah khalaf pada ketika itu. Nah, dia pun penghujung kan, dia imam mazhab di hujung. Kalau kita bersandar kepada 4 mazhab yang muktabar, yang besar, yang muktabar itu Abu Hanifah, Hanafi, kemudian disebut Hanafi, Malik disebut Maliki, kemudian Syafi'i, Idris bin Muhammad disebut Syafi'i, dan kemudian Ahmad ibn Hanbal disebut Hanbali. Berarti dia di penghujung, ya kan? Nah, ketika dia di penghujung itulah dia membawa akidah
salaf di tengah-tengah khalaf. Ya, di tengah-tengah kecelaruan manusia ketika itu, khalaf bangun menjawab. Ya, ulama-ulama bersifat khalaf, nah menjawab. Nah, Ibnu Hanbal ketika itu mengambil jalan tengah, dibawanya semula salaf itu. Jadi di sana kelebihan dari sudut ilmunya, nah kita ada perbandingan. Kita ada perbandingan bagaimana salaf. Itu kan? Dan begini khalaf. Apakah khalaf menyalahi salaf? Jika ya, buang. Jika tidak, nah terima. Kan? Nah begitu. Jelas? Okey. Imam Ahmad Ibnu Hanbal berkata, nah jadi perkataannya dirakamkan oleh mursyid kita Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Ini perkataan orang alim kan? Ya, dia bukan Nabi. Betul dia bukan Nabi. Tetapi dia alim dari kita. Dia mengetahui, dia memahami. Dia alim. Dia menghafal hadis berjuta-juta dengan sanad-sanadnya. Itu kan? Dia memahami ayat-ayat Al-Quran dengan qawaid-qawaidnya. Nah, berbanding dengan kita, satu jarinya pun tidak. Nah, sebab itu kita selalu menyebut kelompok-kelompok Wahabi itu. Kan? Nah, mereka menghina Imam Syafi'i, menghina Abu Hanifah, menghina ulama imam-imam mazhab ni sebagai punca kepada bid'ah. Nah itu. Ya. Wahabi, kelompok Wahabi totok ini, mereka menghina imam-imam mazhab sebagai punca kepada bid'ah. Ya, munculnya ilmu fiqh itu dianggap sebagai bid'ah. Siapa yang memunculkan? Nah inilah Abu Hanifah. Nah, mereka mengklaimkan ulama-ulama mazhab ini sebagai pembawa bid'ah. Jadi, kita perlu pegang dengan Quran dan sunnah saja. Tidak perlu kepada ulama-ulama mazhab-mazhab ini katanya. Gitu kan? Jadi ketika kau mau pegang dengan Quran dan sunnah, kau mau buat macam mana? Kau sendiri tidak faham bahasanya Al-Quran dan sunnah. Nah, tidak perlu. Gitu kan? Hadis Nabi mengatakan, "Sallu kama ra'aitumuni wa usalli." Sembayanglah olehmu seperti mana kamu lihat aku sembayang. Itu hadis Nabi SAW. Nah, kita mana pernah tengok Rasulullah SAW sembayang? Nah, kita tidak perlu sembayang kan? Nah, itu pemahamannya, bah. Kalau ikut Wahabi. Kan? Faham tak? Nah, kalau ikut Wahabi, nah dia tidak mau kepada ijma' kah, qiyas kah, berarti dia menolak ulama-ulama ini. Nah, ulama-ulama mujtahid itulah yang mengemukakan kaedah pendekatan dan kemudian wujudnya mazhab. Nah itu. Kita yang tidak paham Al-Quran, tidak paham hadis, jika tidak ikut mazhab, nah menyeleweng bagi kita, sesat bagi kita. Kenapa? Nah, contohnya oleh sebutkan tadi. Hadis sahih itu baginda Nabi SAW. Sallu, sembahyanglah olehmu, kama seumpama ra'aitumuni, kamu melihatku. Kata Nabi SAW, wa usalli, sembahyang. Jadi bila kau lihat Nabi sembahyang mizi, nah kau perlu tunggu untuk melihat Nabi sembahyang. Betul kan? Bila? Nah tidak tahu apa. Tunggu sampai bila-bila? Sampai mati ya. Itu maksud hadisnya. Faham tak? Nah, begitu bahaya pemahaman yang dibawa oleh Wahabi ini. Jelas ya? Bercakap itu supaya kamu orang ada pengetahuan. Jangan kau hentam Wahabi, kau marah Wahabi berdasarkan sentimen semata-mata. Kau pun belum tentu kenal Wahabi. Kan Mizi? Nah, kerana sentimen. Kenapa kau hentam Wahabi? Kerana Walid hentam Wahabi. Nah, jadi salah itu kan? Nah, sekarang kau ada sedikit pengetahuan tentang itu. Paham? Nah. Okey. Nah, apa katanya Imam Ahmad Ibnu Hanbal? Katanya, rasa takut. Ya. Rasa takut. Itu yang kita sebutkan. Istilah kita masukkan bena, bentuk dan masukkan rasa takut itu di dalam hati kita, dalam rasa dan perasaan kita. Ini isu kerohanian ya, terkait dengan rasa dan perasaan. Nah, sebut terus. Imam Ahmad Ibnu Hanbal menyebutnya terus. Rasa takut. Takut apa? Takut kepada Allah, takut berdosa dan sebagainya. Kan?
membuat saya tidak ingin makan dan minum hingga saya tidak terlalu berselera. Nah, bahasa mudahnya, rasa takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala, rasa takutnya kepada berdosa membuatkan si alim ini, si mujtahid ini, ya, tidak ingin makan, tidak ingin minum dan tidak berselera untuk makan dan minum. Ya betul lah. Dalam riwayat Imam Ahmad Ibn Hanbal hanya makan buka puasa saja. Ya, ada riwayat itu. Beliau makan untuk berbuka puasa saja. Dengan sahurnya minum air. Sahur dengan minum air saja. Makan berbuka puasa saja. Kemudian mengajar dia, ibadah dia begitu begini, dan nanti sahur dia minum air. Makan buka puasa saja. Masya Allah. Ya kan? Bolehkah kita jual? Sahur minum air. Sahur untuk puasa. Makan buka puasa saja. Kalau kita begitu, nah kita makan buka puasa saja dekat setengah lori, Pak. Tahukah? Makan berbuka puasa. Nah kita hantam betul-betul. Nah tidak. Roti orang Arab, ya. Roti orang Arab tu ada pendapat mengatakan sebiji roti itu dibelah kepada 4, dibahagi kepada 4. Padahal tabiatnya orang Arab ketika dia makan roti khubz, ya, seorang 2 ke 3 biji. Tabiatnya orang Arab. Macam kita juga kan, makan nasi, sekurang-kurangnya kita tambah lagi 1 atau sedikit lagi, gitu kan. Nah orang Arab tabiatnya, secara tabiatnya, seorang makan roti ketika dia makan 2 ke 3 biji khubz itu. Nah Imam Ahmad Ibn Hanbal ketika dia makan berbuka puasa, roti itu sebiji dibelah 4. Nah diambil 1 bahagian saja. Demikian, ya, keadaannya Imam Ahmad Ibn Hanbal. Puncanya kerana dia takut berdosa. Masya Allah. Orangnya warak begitu, orangnya alim ilmunya, waraknya begitu. Nah wajar bah kita ambil sebagai panduan, kan? Kau mau ambil penyamun jadi panduan buat apa? Betul, paham Izi? Allah, Masya Allah. Kita berselera saja. Apapun selera. Semalam kita makan sup belut. Masya Allah, berselera. Oh, semalam kami makan sup belut. Nah, kita lagi untung jika orang tidak makan. Kan? Orang itu tidak lalu, rantau tidak lalu. Nah, kami untung. Kan? Mazhab rantau dia geli. Mazhab kami okey saja, ikan kan. Okey, Pak. Terus dalam As-Sahihain. Nah, kita belajar sudah tentang Sahihain. Apa maksud Sahihain? Faz. Apa maksudnya di sana? Dalam As-Sahihain. Nah, Sahihain itu apa maksudnya? Terpinga-pinga sudah. Kau ini tanya itu tidak tahu, tanya ini tidak tahu, tanya itu tidak tahu. Sekejap lagi kau mau pergi dapur, kau mau tanya satu-satu yang ada di dapur itu apa, ini apa, ini apa. Kau tidak boleh, kau rotan kau. Semua tidak tahu. Sahihain, apa itu maksudnya itu? Dalam As-Sahihain. Nah, boleh kasih penjelasan sudah. Apa maksudnya? Inilah antara sebab-sebab kenapa kita tidak boleh laju, tahu tak? Padahal kitab kita penjelasannya terang sudah. Kita laju saja. Tidak tahu. Mimi. Nah itu pun kau tidak tahu, Fas. Nah sekarang baru kau tahu bahawa kau tanya daripada Lina tadi. Nah itulah kau sampai tidak ambil tahu. Mesti kamu orang tidak baca semula apa yang kita belajar ini. Pulang kitab buang saja, letak di situ.
Malam datang bawa, pulang letak di situ. Masa dipenuhi dengan sembang-sembang merapu. Menyanyi-nyanyi. Nah kemarin Walid bilang dia baca Quran. Saja aku bohong saja. Mana ada faz baca Quran? Saja aku mau mengangkat faz di puncaknya. Supaya jika dia jatuh, dia pacak kepala terus. Geram sudah aku. Tahu tak? Hal-hal kecil-kecil macam ni pun kamu orang tidak mau ingat. Nah, ambil daripada Mimi tadi. Dalam As-Sahihain ditulis direkodkan begitu. Diriwayatkan. Direkodkan itu bahasa akademik saja. Dalam Sahihain diriwayatkan hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyebutkan 7 golongan orang, ya, yang menyebutkan 7 golongan orang yang akan mendapat naungan, Ada yang menerjemahkan naungan itu dengan teduhan, ya. Ada yang menerjemahkan dengan makna naungan itu dengan makna sejuk, kesejukan dan sebagainya. Nah, jadi perkataan dasarnya adalah naungan. Jadi kemudian kita mau sebut keteduhan, silakan saja. Kita mau sebut sejuk, nah silakan saja. Okey, pada hari ketika tidak ada naungan selain naungannya, pada hari ketika tidak ada naungan, ya, pada hari ketika tidak ada naungan, hari apa itu? Yaumul Mahsyar. Babitkan. Pada hari ketika tidak ada naungan, nah itu Yaumul Mahsyar. Kerana naungan itu dimaknakan dengan keteduhan. Nah, tidak ada keteduhan di mahsyar. Berdasarkan kepada hadisnya baginda Nabi SAW, matahari sejengkal saja dengan kepala kita. Orang bertanya kepada baginda Nabi, apakah boleh dicapai dengan tangan? Ya, jawab baginda Nabi SAW. Bahkan, nah artinya matahari boleh dicapai dengan tangan. Kau boleh sentuh matahari. Sama ada sentuh betul ataupun gambarannya, nah itu kita tidak tahu. Tapi dari segi maknanya, untuk menunjukkan kepada kita betapa dahsyatnya kepanasan di padang mahsyar. Nah itu. Faham tak? Nah kemudian ada lagi hadis-hadis yang lain menyatakan ada orang tenggelam di dalam peluknya sendiri dan sebagainya. Nah, ini semua mengukuhkan apa yang disebutkan, apa yang kita sandarkan kepada baginda Nabi SAW tadi. Nah, matahari sejengkal dengan kepala. Nah sekarang kita berjumpa lagi dengan hadis. Tidak ada naungan, tidak ada keteduhan. Kenapa? Nah, daripada teriknya, panasnya matahari. Apakah matahari tidak hancur? Nah, mana kita tahu bah ilmu Allah Subhanahu wa taala kan? Dia menyediakan sebuah matahari di mahsyar itu. Seperti mana dia menyediakan sebuah matahari di bumi di kehidupan ini. Nah, matahari itu jauhnya dengan kita, jaraknya beribu-ribu. Nah, aku pun tidak tahu. Ya, kerana para pengkaji pun tidak dapat menemukan jawapan yang pasti berapa ribu kilometer jaraknya daripada bumi. Padahal atmosferanya sama saja. Dia berada di bawah langit gitu kan. Strukturnya. Masya Allah. Ribu-ribu tahun. Sehingga dikatakan perjalanan saja pun mungkin ribu-ribu tahun. Jauhnya matahari itu. Nah itu pun kita tidak mampu tahan. Betul kan Jul? Panas saja kita pun lari. Kita buat kerja pagi, kerja di terbuka. Nah tengah hari panas saja kita pun dahagalah, itulah, inilah. Betul kan? Faham tak Tul? Padahal mataharinya itu bukan dekat, bukan sejengkal dengan tangan, bukan boleh dicapai, tidak disebutkan. Yang disebutkan boleh dicapai itu di mahsyar. Yang ribu tahun itu kita tidak mampu tahan. Kan?
Apa kita mampu bertahan ketika di mahsyar yang matahari itu sejengkal dengan kepala? Jengkal mas jengkal. Kalau jengkal kita begitu kan, jengkal orang Arab mungkin panjang lagi, mungkin tambah 3-4 inci lagi. Nah, kita katakan sejengkal itu kaki, katakan 12 inci katakan sebagai contoh. Nah 12 kaki kita boleh capai dengan tangan. Apakah kita mampu menghadapinya? Allah, Masya Allah. Yang di dunia ini jauh, terlalu jauh. Tidak mampu kita menghadapinya. Bahkan boleh terbakar yang di dunia ini. Tahu tak? Di mana ya? Kepanasannya memuncak lebih daripada 50 derajat Celcius. Terbakar di Turki. Nah, tahun bila kan? Beberapa tahun yang lepas. Turki mengalami kebakaran besar. Kan? Bila diselidiki, rupanya kepanasan yang memuncak. Terbakar. Betul kan? Nah kalau kita panas itu mencecah mencecah 50-60 darjah Celcius, kita pun akan terbakar. Pokok-pokok pun akan terbakar. Tahu tak? Allah, ini sejengkal dengan kepala. Macam mana mau pikir ya? Padahal ketika itu tidak ada naungan apapun, tidak ada keteduhan apapun, ya kan? Selain naungannya ai Allah Subhanahu wa taala. Selain naungan ai keteduhannya ai Allah Subhanahu wa taala. Dan makna naungan Allah Subhanahu wa taala itu adalah rahmat, limpah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya, bukan Allah memayungi kita jadi teduh, tidak. Rahmat Allah Subhanahu wa taala terhadap hamba-hambanya yang layak, nah mereka mendapat keteduhan itu. Masya Allah. Ada berapa golongan? 7 golongan katanya. Dalam hadis sahih. 7 golongan. Nah, di antaranya musannif tidak mendatangkan ketujuh-tujuhnya. Musannif mengatakan di antaranya, ya. Di antaranya siapa? Golongan yang mendapat naungan itu, golongan yang mendapat keteduhan itu adalah seseorang yang mengingati Allah Subhanahu wa taala. Nah, seseorang yang mengingati Allah Subhanahu wa taala, mengingatinya itu mengingat ancaman dan hukumnya. Berarti takut. Ya, mengingat ancaman dan hukumnya, hukum Allah SWT. Nah berarti takut. Berarti rasa takut. Nah itu. Ketika dia bersendirian. Jadi ketika dia bersendirian, dia dipenuhi rasa takut. Dia mengingat Allah Subhanahu wa taala dan dipenuhi rasa dan perasaannya, dipenuhi rasa takut dengan ancaman Allah SWT dan hukum Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada satu hadis lain yang mendukung ya. Disebutkan orang yang mendapat keteduhan di padang mahsyar adalah orang yang adalah orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala ketika di dalam ramai maupun bersendirian. Nah, hadisnya bunyi begitu. Jadi kurang lebih mendukung hadis ini ya. Nah, ketika dia berada di dalam keramaian pun dia rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia bersendirian pun dia takut kepada Allah Subhanahu wa taala juga. Nah, orang itu akan mendapat keteduhan. Antara orang yang akan mendapat keteduhan di mahsyar. Nah, kenapa? Betul. Kadang-kadang kita dalam ramai-ramai saja kita takut kepada Allah SWT. Ketika seorang-seorang. Betul kan? Nah, ketika ramai. Itu Bamizi.
Masya Allah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita semua. Ya. Okey. Di antaranya adalah seseorang yang mengingati Allah. Nah, bagaimana mengingati itu? Yakni mengingat ancaman dan hukumannya. Dia ingat, dia rasa takut kepada ancaman dan hukumannya Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Ketika bersendirian, lalu menitis air matanya. Nah, ini yang power ini. Mengingat Allah Subhanahu wa taala ketika bersendiriannya, lalu menitis air matanya, kerana takut itu menyebabkan dia menitis air matanya. Nah, apa maksudnya di sana? Yakni kerana takut terhadap perbuatan dosa yang telah dilakukannya dan mengakui penyelewengan serta dosa-dosanya, ai sedar diri. Ya. Jadi takut terhadap dosa-dosa yang dilakukannya, berarti dia buat dosa sudah, buat silap sudah, buat salah sudah. Dan mengakui penyelewengan, dia mengakui penyelewengan dirinya sendiri serta dosa-dosanya, mengakui dosa-dosanya. Nah, itu dipanggil sedar diri. Jadi orang yang akan mendapat naungan menurut hadis dalam Sahihain yang diriwayatkan dalam Sahihain itu adalah orang yang sentiasa mengingati Allah SWT, yaitu takut dengan ancaman dan hukumannya ketika bersendirian, lalu dia menitiskan air mata. Takut dia. Ya, menitiskan air mata itu sebagai gambaran sempurna rasa takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, itu. Dan menyebabkan dia sedar diri. Ya, dari situ dia sedar diri. Nah, sedar diri itulah yang menyebabkan dia mengakui dosa-dosanya, penyelewengannya dan sebagainya. Betul kan? Nah, kita belajar sudah tentang orang yang bertaubat. Nah, tidak mungkin benar taubatnya seseorang melainkan datang daripada sedar diri. Jika dia bertaubat dalam keadaan dia tidak sedar diri, taubat itu tidak benar. Nah, sama saja pengertiannya. Allah. Masya Allah. Ya. Jadi dia akan dapat naungan. Nah, Walid cuba mengukur diri, Pak. Jika demikian, nah, Walid jauh, Pak. Mendapat naungan itu jauh, Pak. Jauh. Nah, mungkin Mizi akan dapat naungan. Dia menangis saja setiap malam dia. Menangis terhadap dosa yang telah dilakukan. Menangis takut berdosa lagi dia. Masya Allah. Kan Mizi kan? Masya Allah. Nah, Walid jauh. Walid harap kamu orang berdoa untuk Walid terlepas daripada sengsaranya di padang mahsyar itu. Doa untuk kujul. Aku takut. Kemudian kata musannif Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma. Ini sahabatnya, bapak saudara Nabi sendiri ini. Meriwayatkan hadis. Nah, dia meriwayatkan hadis daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa baginda pernah bersabda. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, dan hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Abbas. Ada dua mata yang tidak disentuh api neraka. Ada dua air jenisnya. Ada dua air jenis mata. Jenis kah? Bukan sebut jenis, orang sebut keadaan. Ya. Ada dua keadaan mata yang tidak disentuh api neraka. Ada yang menyebutnya tidak disentuh dengan makna tidak diazab. Ya, tidak disentuh air, tidak diazab api neraka. Yaitu pertama, mata yang menangis di tengah malam kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, miziba itu. Masya Allah. Fas pun sama juga kan? Nangis dia takut tengah malam.
Karena menangis itulah dia mungkin lupa apa yang kita belajar ini, tahu kah? Puas? Kau menangis sampai lupa, bagus lah. Aku takut kau. Aku takut segala-galanya. Allah, ada dua keadaan mata yang tidak disentuh aidi azab api neraka, iaitu pertama, mata yang menangis di tengah malam kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yang kedua, mata yang celik kerana terjaga dalam peperangan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Dari dua saja mata yang tidak akan disentuh, diazab di api neraka. Yang lain-lain semua kenal. Satu, mata yang menangis di tengah malam ketika orang tidur, tidak ada siapapun yang ada, tidak ada siapapun yang jaga. Nah, dia dengan penuh sedar diri bangun, mungkin solat, munajat dia kepada Allah Subhanahu wa taala, menangis dia, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu satu. Dan yang kedua, mata yang celik kerana terjaga dalam peperangan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dalam istilah lain dipanggil mata yang ribat. Mata yang ribat. Allah. Jadi itu disebutkan tadi sudah. Nah, ini kita dua-dua tidak ada. Menangis di tengah malam kerana takut kepada Allah pun tidak ada. Mata yang celik kerana terjaga dalam peperangan di jalan Allah pun tidak ada. Lalu, nah, arti mudahnya, kalau dalam keadaan kita, nah, mata kita belum tentu lepas daripada azab Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullahalazim, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Itu riwayatnya Ibnu Abbas. Hadis ini sahih sebenarnya. Allahu Akbar. Nah, kalau demikian, mata kita mana ada menangis tengah malam kerana takut pada Allah. Kalau menangis pun sedih tengok cerita P. Ramlee saja. Nah, itu siang hari, Pak. Tengok cerita P. Ramlee, ibu mertuaku, P. Ramlee cocok matanya dengan garpu. Nah, kita pun sedih menangis saja. Nah, mata itu tetap diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Menangis begitu. Atau sedih tengok filem Hindustan, heroinnya jatuh bukit. Mata itu tetap diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Mata yang tidak diazab oleh Allah Subhanahu wa taala yang menangis di tengah malam kerana takut kepada Allah, takut berdosa, takut azab dan sebagainya. Subhanallah. Kemudian kata musannif dari Abu Hurairah. Nah, ini sahabat-sahabat semuanya. Periwayatan daripada sahabat-sahabat. Masya Allah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, sahabat, dikatakan bahwa Nabi SAW bersabda, pada hari kiamat semua mata menangis. Pada hari kiamat. Nah, bukan hari kiamatnya, akhiratnya itu. Kalau kiamat itu berupa hancurnya alam semesta, ini kan. Nah, jadi pada hari akhirat, kiamat, nah, aikan akhirat supaya kita tidak salah pengertian. Pada hari kiamat, akhirat, semua mata menangis. Semua mata menangis. Kecuali mata yang berpaling dari hal-hal yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala di dunia. Babitkan. Pada hari kiamat semua mata menangis. Kenapa menangis? Takut. Allah sebut dalam Al-Quran kan, walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim
Rabbana abasarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Surah As-Sajdah. Tatkala mereka melihat sengsaranya di depan mata mereka, jadi di hari akhirat ya, tatkala mereka melihat sengsaranya di depan mata mereka, walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, dan lantaran takut dengan sengsara di hadapan mereka itu, tunduk mereka sehingga kepala mencecah buku lali mereka. Nanakisu ru'usihim inda rabbihim, tunduk mereka, takut sampai kepala mencecah buku lali. Seraya berkata, Rabbana, wahai Tuhan kami, abasarna, sungguh kami telah lihat, wa sami'na, sungguh kami telah mendengar. Lihat sudah, dengar sudah, betul bah yang namanya azab, yang namanya sengsara ya. Farji'na, antarkanlah kami pulang ke mana? Ke dunia. Untuk apa? Na'mal salihah, untuk kami buat amal salih. Inna muqinun, sungguh pada hari ini kami yakin. Nah sekarang kita cerita-cerita, kita cakap-cakap, kita riwayatkan hadis, kita diriwayatkan Al-Quran, kita riwayatkan hadis. Nah orang buat tidak tahu saja. Nah itu orang, kita tidak bercakap tentang orang, kita bercakap tentang kita. Nah kita pun buat tidak tahu saja. Misalnya, ya kan? Nah di depan Allah Subhanahu Wa Taala nantinya, mata kita termasuk mata-mata yang akan menangis takut. Mata kita termasuk di antara mata yang akan menangis tidak berkesudahan, menyesal yang tidak berkesudahan. Nah itu. Jadi bagaimana kita mau selamat daripada mata kita nanti menangis yang tidak berkesudahan ya di hari akhirat. Nah katanya masuk kita dalam kecuali mata yang berpaling dari hal-hal yang diharamkan Allah SWT. Nah, jadi mata yang berpaling artinya mengelak, berpaling artinya meninggalkan, berpaling artinya tidak terlibat, berpaling artinya mencegah ya daripada hal-hal perkara-perkara yang diharamkan Allah SWT di dunia. Nah itu. Macam Mizi sekarang, dia berpaling matanya. Dia tidak tengok lagi orang-orang miskin-miskin yang tidak berpakaian itu. Pakai bikini saja. Miskinnya mereka. Nah, tidak tengok lagi kan Mizi kan? Nah, telefon pun dia serah bagus saja. Pinjam 1 hari, setengah jam dia kasih sudah. Betul kan Mizi kan? Nah. Ada orang minta pinjam sekejap, seminggu. Nah, Mizi bukan begitu buat dia. Kan makan dia bukan begitu kan? Oh iya kah? Itu Master Razi bukan Mizi. Yang pinjam mau minta sekejap seminggu baru pulang kan, itu Master Razi bukan Mizi. Oh iya. Okey Pak. Allahu Akbar. Takut tuh, Jadi mata mana yang akan selamat? Mata yang berpaling, mengelak, menghindarkan dari hal-hal yang diharamkan Allah SWT di dunia. Masya Allah. Balik 50 tahun sudah. Nah, aku lihat macam-macam. Pergi kedai mau beli telefon. Aku lihat amoy yang jual telefon itu pakai sulah pendek saja dia. Nah, lihat juga kan? Allah Akbar. Mati kita, mati. Kalau macam ini mati bagi kita. Nah, sebab itu Walid nasihatkan janganlah. Ya. Jangan, jagalah mata kita. Jagalah mata kita supaya tidak melihat sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak kira bentuk pengharamannya bagaimana. Ya. Karena mata adalah pintu masuk segala maklumat.
Telinga adalah pintu masuk segala maklumat. Nah justru itu jaga kita, pelihara kita. Jangan maklumat yang nanti masuknya ke dalam rohaniah dan jasmaniah kita adalah maklumat-maklumat yang datang daripada sumber-sumber yang haram. Faham tak? Kenapa sumbernya haram? Karena pandangan kita adalah haram, pendengaran kita adalah haram. Nah itu. Dan yang haram tidak pernah membina kita untuk menjadi baik. Bahkan yang haram akan membina kita, akan menyebabkan kita menjadi salah dan terus bersalah. Faham tak? Nah itu. Yang membina kita untuk menjadi baik dan tidak berdosa adalah sesuatu yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah justru kita perlu menjaga mata, telinga dan termasuk fuad, termasuk kefahaman kita. Ya, jangan terlibat dengan sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, walaupun kita khusus di sini dalam riwayat Abu Hurairah hadisnya khusus terkait dengan mata. Nah, kita kiaskan saja kepada hal-hal yang lain. Jaga. Kemudian katanya, itu yang pertama. Mata yang terjaga di jalan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, mata yang terjaga di jalan Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini lebih umum ya. Mata yang terjaga di jalan Allah Subhanahu wa taala. Adapun jalan Allah Subhanahu wa taala itu umum. Ya. Para ulama menafsirkan jalan Allah Subhanahu wa taala itu dengan beberapa kategori. Ya, nah kita ambil kategori yang paling ringan. Jalan Allah Subhanahu wa taala itu adalah hal-hal ataupun keadaan-keadaan ataupun majlis-majlis yang baik. Antaranya adalah majlis ilmu. Dan makna majlis ilmu itu adalah majlis yang membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu juga termasuk jalan Allah. Maka kita datang di sana, kita berjumpa di sana banyak hadis-hadis tentang majlis ilmu. Ya, antaranya adalah sesiapa yang mati ketika dia mempunyai niat dan berjalan kepada menuntut ilmu, maka matinya mati syahid. Itu antara hadisnya. Ya. Selain daripada hadis siapa ya? Yang masyhurnya adalah man salaka tariqan ilal ilmi sahalallahu tariqan ilal jannah. Itu antara hadis-hadis yang masyhur. Sesiapa yang menyediakan dirinya untuk ilmu, maka Allah menyediakan baginya jalan ke syurga. Ya, itu antara hadis-hadis pada mendukung maksud ya jalan Allah Subhanahu wa taala. Ya, karena itulah jalan Allah Subhanahu wa taala ditafsirkan dengan jalan sesuatu yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu disebut jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi keutamaannya adalah ada dua di sana. Satu, keutamaannya adalah jihad sabilillah, perang sabilillah. Yang kedua adalah ilmu. Nah itu. Yang ketiga, mata yang seolah-olah akan terkeluar. Ya, mata yang seolah-olah akan terkeluar, yakni dari keropaknya karena begitu takutnya kepada Allah SWT. Yang ketiga, mata yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ringkasnya begitu. Mata yang takut memandang apa yang diharamkan, takut melihat apa yang diharamkan. Itu kan? Melihat kepada apa yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala saja. Mencegah, ya, menegah matanya daripada terlibat dengan sesuatu yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah ya, mata yang tidak akan menangis. Mata yang tidak akan menangis di hari akhirat kelak. Selain itu, nah semuanya nanti akan menangis saja. Menangis menyesal, menangis kerana sengsara dan macam-macam. Allah, ya Allah. Mudah-mudahan mata kita tidak menangis di hadapan Allah SWT nantinya. Kenapa? Karena kita tidak melihat apa yang diharamkan oleh Allah SWT. Dulu kita lihat,
Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita bertaubat. Ha? Nah, kita bertaubat dan kita harap Allah mengampunkan kita. Sekarang kita tidak lihat lagi sudah. Nah, mudah-mudahan termasuk kita juga dengan mata yang tidak melihat apa yang diharamkan oleh Allah SWT. Kan? Lagi, nah mata kita terjaga saja di jalan Allah SWT. Apa? Malam kita mutalaah kitab. Jadi umum Melayu dunia lagi tolong orang. Nah itu kira kan? Abu ya kira jihad, kira sabilillah juga kan? Ha. Sekarang Jul join kita sudah. Bomo ke 51. Betul tak? Nah itu bagian daripada, betul kan? Jalan Allah itu, kita menolong orang. Allah Subhanahu wa taala yang memerintahkan kita supaya berbuat baik. Fastabiqul khairat. Bersegeralah kamu buat baik bahasanya. Dan kemudian Nabi SAW menganjurkan juga hal yang sama. Buat baik, berbuat baik. Jadi kita termasuk berbuat baik. Mudah-mudahan itu termasuk jalan Allah SWT. Nah kami berjaga saja. Terbeliak biji mata kami. Kadang-kadang sampai subuh. Ya Allah, kirakanlah kami orang yang menolong orang. Mudah-mudahan mata kami nanti tidak menangis di depan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, yang ketiga, ya, mata yang tidak akan menangis sebut sudah tadi, mata yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala secara umum. Ya kan? Mata yang seolah-olah akan terkeluar dari kelopaknya kerana begitu takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, mata yang takut kepada Allah. Persoalannya sekarang bagaimana mata ini boleh takut kepada Allah? Ya, ia bermula daripada rasa dan perasaan kita. Nah, kerana itu doktrinnya, perkara yang kita perlu lakukan adalah menanam benih rasa takut di dalam, menanam benih takut berdosa di dalam rasa dan perasaan kita. Faham tak? Nah, kerana itu, ya, kita sendiri, kemudian jika kita ada anak, nah kita tanam itu di dalam rasa dan perasaan anak-anak kita. Kan? Kalau kita ada istri, nah, tanam itu di dalam rasa dan perasaan istri kita. Seorang kah, 2 orang kah, 3 orang kah, 4 orang kah, nah tidak masalah. Ha? Nah kalau ada rasa takut itu di dalam rasa dan perasaan istrimu, nah dia tidak akan melawanmu seperti dia melawan sekarang, ataukah? Ha? Nah, dia tidak akan teriak-teriak kau ketika kau tidak ada lauk. Bang, mau beli lauk? Kau, aku tidak duit ni. Makanlah pucuk-pucuk ubi apa yang ada itu, yang berseru itu dulu, bang. Aku tidak duit ni. Alhamdulillah, bilang. Oh, dia akan begitu. Ini kau bilang tiada duit ni, kau janda mana yang kau belanja? Nah, susah, bang. Bini pisin macam itu susah. Teriak-teriak saja dia dengan kita, tahukah? Ha? Nah, aku cakap saja pada kamu orang ya, nanti kamu orang masuk di tengah-tengah masyarakat, bermasyarakat. Nah, hal-hal ini mungkin kamu orang hadapi, tahukah? Allah. At-Tirmizi, Imam At-Tirmizi rahimahullah ta'ala. Nah, beliau menyusun sebuah kitab hadis dengan nama Sahih At-Tirmizi, ataupun disebut Sunan Tirmizi, ya, Imam Tirmizi. Nah, kemudian beliau juga mensyarahkan Sahih Bukhari dengan nama Bahrul Mazi, ya kan? Nah, kemudian Bahrul Mazi itu diterjemahkan, kalau di Malaysia kita diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu oleh Syekh Idris Al-Marbawi. Ya. Nah, jadi kita mungkin tidak ada kesempatan, kalau belajarnya 4-5 tahun mungkin tidak ada kesempatan untuk kita membaca ataupun meriwayatkan semula Sahih Tirmizi ini. Ya, mungkin kalau sekadar 4-5 tahun kita akan tumpukan kepada Bukhari dengan Muslim saja, Sahihain saja, gitu kan? Nah, kerana apa? Karena kalau kita belajar di tempat lain pun, macam boleh belajar di Pakistan, dia ada daurah hadis. Ya, daurah hadis itu biasanya tahun yang ke-4 ataupun tahun ke-5.
Jadi kita akan masuk ke pengajian daurah hadis, berarti kita akan mengaji seluruhnya hadis, Bukhari, Muslim, Ibnu Majah, semua sunan, sekurang-kurangnya sita, sekurang-kurangnya 6 sunan, kita akan diriwayatkan. Begitu caranya, kan? Dalam keadaan kita bersimpang siur dengan kitab itu, kitab ini, kitab itu, kitab ini, kita tidak sempat. Okey. Nah, mungkin kita juga nanti akan buat satu daurah khas, dia panggil daurah hadis misalnya. Ketika itu kita belajar hadis. Siapa yang terlibat dengan daurah hadis, dia akan belajar hadis saja. Dia akan mendengar periwayatan hadis saja. Okey. Terus, jadi Al-Imam Tirmizi mengeluarkan hadis hasan sahih. Ya. Mengeluarkan disebut takhrij dalam bahasa Arab. Ya. Mengeluarkan disebut takhrij. Takhrij dari mana? Tirmizi mentakhrijkan daripada Sahihain. Itu kebiasaan Imam Tirmizi, ya. Selain dia merupakan sebagai seorang ulama hadis yang masyhur, dia juga mentakhrijkan hadis. Jadi, kerja mentakhrijkan hadis ini adalah satu hal yang rumit, ya, satu hal yang perlu kepada penelitian, ya kan? Jadi kalau di kalangan Wahabi, mereka merujuk kepada Albani. Syekh Albani menurut mereka adalah peneliti hadis yang sangat bagus. Sedang apabila kita membaca penulisan Syekh Said Ramadan Al-Buti, ini ulama yang baru saja kembali kepada rahmatullah. Beliau mengkritik Albani. Beliau mengatakan Albani tidak mempunyai asas ulumul hadis yang sepatutnya. Ya. Albani tidak mempunyai asas ulumul hadis yang sepatutnya. Karena itu kebanyakan ulama-ulama Syria, ya, ulama-ulama Syria dan ulama-ulama di Afrika khususnya, Morocco, Tunisia, Libya dan sebagainya, mereka menolak Albani. Albani seorang satu satu negara, satu tempat yang menerimanya adalah Saudi, adalah Arab Saudi. Luar daripada Arab Saudi, para ulama majoritinya tidak menerima, kecuali yang beraliran dengan aliran mereka, aliran Wahabi. Ya. Kita di sini seorang saja, rantau saja menerima Albani. Ketika dia menulis assignment-nya, dia merujuk Albani. Okey. Tirmizi mengeluarkan hadis hasan. Tulis, ya, mengeluarkan ayat takhrij, supaya kamu orang nanti biasa dengan istilah itu. Walid secara tidak langsung mengajar ulumul hadis kepada kamu orang. Nanti ada gurunya yang mengajar ulumul hadis, kamu orang tangkap istilahnya takhrij, tahu sudah. At-Tirmizi mengeluarkan ayat takhrij hadis hasan sahih dari Abu Hurairah bahwa Rasulullah SAW bersabda, tidak akan masuk neraka aidi azab. Ya. Para ulama kadang-kadang menggunakan istilah diazab, dia tidak menggunakan istilah neraka. Jadi tidak akan masuk neraka aidi azab. Seseorang yang menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Seseorang yang menangis kerana takut kepada Allah. Menangis pun ada pendekatan juga, kan. Ada yang menangis dipaksa-paksakan menangis. Walid ketika pernah keluar dengan jamaah tabligh. Di dalam satu majlis doa, berdoa itu bagus. Tapi paksa-paksa menangis itu yang Walid pun pelik juga. Paksa menangis tu kah? Mana? Lepas itu Walid tengok dia orang, Walid tengok lah. Walid ketika itu kan masih budak-budak saja. Tengok lah. Tengok saja. Tidak boleh konsentrate pada doa itu, kan. Itu macam-macam PN lah dah. Yang memaksa-maksa diri, tahu tak? Macam itu pun ada aku tengok. Walid tergelak lah. Ketawa aku.
Bila Walid ketawa, dia buka mata tengok. Dia pun ketawa juga, Pak. Nah, lepas itu berjangkit. Yang itu ketawa, yang ini ketawa. Semua ketawa, Pak. Tinggal yang baca doa saja tidak ketawa. Tahu tak? Nah, jadi pelajarannya kepada Walid di situ, apakah menangis ini betul-betul atau paksa-paksa menangis atau apa? Gitu kan? Nah, sisi ilmu ya, sisi ilmu Walid ketika itu, ketika masih muda itu. Kalau menangis itu dipaksa-paksa, nah itu bukan menangis. Yang Allah mahu daripada kita, yang Nabi maksudkan di dalam hadis adalah tangisan yang datang daripada perasaan takutmu. Nah itu tidak dipaksa, Pak. Betul kan? Tidak perlu dipaksa-paksa. Keadaannya seperti contoh Walid contohkan tadi, takut hantu. Orang perempuan takut hantu. Bukan takut hantu, Pak. Pacat saja dia menangis-nangis sudah. Pacat. Tahu ke pacat? Yang naik kaki kita, celah-celah, gigit, berdarah. Lintah tahu lintah? Nah, kau pernah main lintah? Apa perasaan kau terhadap lintah? Mau buat suami? Tidak kan? Nah, katakan lintah itu naik di kaki kau, Lina. Apa perasaan kau? Hah? Syok. Nah. Jadi orang perempuan takut itu boleh menyebabkan dia menangis, betul kan? Nah, menangis itu nanti datang daripada rasa takut, rasa geli, rasa itu, rasa ini, betul? Nah, itu yang sebenarnya. Bukan yang dibuat-buat. Jelas ya? Nah, yang dibuat-buat itu tidak pakai. Hanya Walid bersangka baik, mungkin dia orang mau belajar menangis kok. Dulu kecil-kecil tidak pernah menangis. Mungkin saja kan? Masa keluar-keluar itu, doktor tidak tampar punggungnya. Pang! Betul Pak? Walid ada yang cerita dengan Walid, masa Walid keluar-keluar itu, pertama sekali yang menyambut Walid keluar itu adalah India. Misinya India. Ya, sebab itu aku tahu juga sikit-sikit India, Tamil. Nah, keluar-keluar itu, ditampar punggungnya supaya menangis. Untuk apa? Supaya keluar apa yang mungkin tertelan dan sebagainya. Ya. Nah, itu dalam teorinya orang bersalin. Ditampar sikit bagi budak itu menangis, baby itu menangis. Sebab itu tidak ada baby yang tidak menangis. Jika dia tidak menangis, nah jika menangis sendiri, nah itu bagus sudah. Maka keluar fast, wah, satu hospital itu. Mama kau yang cerita itu. Nangis kuat dia masa lahir dia. Nah, jadi boleh cari teori, Pak. Orang nangis kuat ni adakah dia belajar malas? Selalunya orang menangis kuat dia belajar malas. Nah, jadi Mak Sifat bilang dia menangis kuat. Nah, kerana itukah dia belajar malas saja? Sembang saja itu, ini, itu. Nah, Walid mungkinkan saja, Pak. Walid bukan buat kajiannya. Nanti ku kaji, Pak. Okey. Jadi tidak akan masuk neraka seseorang yang menangis kerana takut kepada Allah SWT. Jadi, macam mana mau menangis takut kepada Allah SWT? Nah, ia datang daripada perasaanmu. Ia datang daripada rasamu yang kau bina, yang kau bentuk, yang kau tanam di dalam apa? Di dalam hatimu, yaitu rasa takut berdosa. Nah, itu. Nah, betul. Nah, kalau kau dapat suami yang begitu bahagia kan, betul kan? Bahagia apa? Betul. Dia takut berdosa. Yang menjadi masalah sekarang kau dapat suami. Nah, dia ada awet lain. Dia mau dating dengan kau, dia tidak syok kerana kau berniqab begitu begini kan. Dia tidak boleh tunjuk kepada orang yang istrinya dia tidak takut dosa kan. Nah, dia mau tunjuk pada orang istrinya begatah begitu, begatah begini. Nah, ketika itu dia pasang awet lain seorang lagi. Nah, awet itu nanti pakainya fit semuanya, tahukah? Pakai jeansnya, punggungnya tegolek begitu. Dengan bangganya dia bawa tunjuk pada orang. Inilah awet kau. Inilah. Kau bukan ada isteri sudah. Itu isteri. Ketinggalan dia. Kampungan dia. Dia menghina kau begitu.
Kenapa? Karena dia tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kau faham betul? Nah, aku cakap-cakap saja. Itulah yang aku cakap. Mana si Zati malam ni tidak ada dia. Si Zati kenapa mama? Aku mempening dengan anak-anakku ni. Macam-macam. Okey pak. Mana katanya? Tidak akan masuk neraka air azab seseorang yang menangis kerana takut kepada Allah SWT sampai air susu kembali pada payudaranya. Ya. Jadi ini majaz saja. Jadi maksudnya kekal dia di dalam syurga. Itu maksudnya. Dia bagi menyatakan kekal di dalam syurga. Nah, Nabi SAW menyebut sampai air susu kembali ke payudara. Bila air susu akan kembali ke payudara? Tidak kan? Faham tak? Air susu kembali ke teteknya. Tidak mungkin. Dia keluar sudah. Dia tidak akan kembali lagi. Betul kan? Nah, jadi kata Nabi SAW sampai air susu kembali ke payudara. Payudara tahu ke kami? Tahukah? Tidak tahu. Nah, lebih baik kau tidak tahu. Kau jahat saja. Mau tahu semua. Okey. Nah, itu majaz ya. Majaz ini terkait dengan sastra Arab. Sama saja macam kita orang Melayu juga. Kan ada sastranya. Jadi orang yang bercakap berdasarkan kepada sastra. Nah, bahasanya sangat indah. Tahukah? Macam orang Melayu dulu-dulu bercakap. Sekilas ikan di air. Sudah ku tahu jantan betina. Indah kan? Nah, betul tak? Ketika dia mau menyatakan sesuatu, dia bercakap di dalam kiasan sastranya. Kan? Apa lagi? Aku lupa sudah. Seperti aur dengan tebing. Dia tidak bilang, Mizi dengan Jul begitu akrab, begitu rapat. Dia tidak akan bilang begitu. Dia tidak akan cakap begitu. Orang dulu-dulu. Mizi dengan Jul seperti aur dengan tebing. Nah, begitu bahasanya. Kan? Itu contohnya saja. Faham tak? Nah, itu bahasa. Jadi Arab pun sama saja. Ketika mereka bertutur, nah mereka akan bersastra bentuk-bentuknya begitu. Faham tak? Nah, Walid pun selalu juga bersastra. Seperti upih pinang yang jatuh. Nah, itu selalu Walid cakap dengan Ma'arif, dengan Daniel. Walaupun perkataan itu tidak ada di dalam sastra Melayu. Nah, aku sastrakan saja. Seperti upih pinang yang jatuh. Jatuh pun tidak betul. Seperti upih pinang yang kejatuhan. Begitu baru nilai sastranya tinggi itu kan. Okey. Kemudian kata musannif Abdullah bin Amru bin Al-As radhiyallahu taala anhum berkata, sungguh menitiskan air mata di jalan Allah Subhanahu wa taala lebih disukai Allah Subhanahu wa taala daripada menginfakkan harta 1000 dinar. Ini perkataan Amru bin Al-As, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, antara sahabat-sahabat yang mulia ini. Ya. Nah, beliau mengatakan menitiskan air mata di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah, tadi kita sebut sudah jalan Allah. Secara umumnya ada dua. Satu jihad fisabilillah, perang. Nah, satu lagi adalah ilmu. Ya. Nah, menitis air mata kita di situ. Kenapa? Nah, mungkin karena rindu mama, ayah. Kan? Mau pulang tidak boleh, Walid tidak kasih, bang. Mau pulang, Walid tidak kasih, menangis saja. Allahu Akbar, Allah. Nah, air mata itu lebih bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena kau berada di jalan Allah Subhanahu wa taala dan nilainya lebih besar daripada kau menginfakkan harta 1000 dinar. Faham tak? Nah, biasa saja, aku pun menangis saja. Dengar takbir raya saja, bukan aku seorang, punca aku menangis, kulihat yang lain menangis semuanya. Penjuru sana, penjuru sini, penjuru sana. Orang-orang Malaysia itu. Bukan Malaysia saja, Pak. Orang Afrika kah, orang apa kah. Nah, menangis saja dia orang itu.
Aku ini yang keras hati tidak menangis. Aku pura-pura menangis sebab nanti dia orang marah aku, tahukah? Nangis juga aku pun diam. Ambil kain tutup kepala, malu-malu. Nah padahal aku pun menangis juga, teringat kampung saja, tahukah? Nah tapi rupa-rupanya menangis itu lebih besar ganjarannya, lebih besar pahalanya. Ya, karena kita berada di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, tahukah? Ini kira mau pulang saja. Nah kemudian kata Musannif Aun ibn Abdullah, thumma qala wallahu a'lam. Nah kita akan terus-terus baca tentang, Masya Allah, kita didatangkan dengan banyak kisah ini yang membantu kita mudah-mudahan dengan izin Allah SWT memahami apa yang dimaksudkan rasa takut berdosa. Nah, sekarang orang tidak rasa takut berdosa sudah. Kita pun baru belajar saja tentang rasa takut berdosa. Nah, adapun orang yang banyak itu, mereka mungkin tidak tahu bahawa takut berdosa itu bagaimana. Nah, jika tidak tahu rasa takut berdosa, berarti bergelumang dengan dosa saja kan. Mudah-mudahan Allah pelihara kita, Allah mengampunkan kita, memberikan kekuatan kepada kita untuk membina dan memasukkan rasa takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu dalam diri kita. Amin ya rabbal alamin. Nah, ada soalan kah? Walid sakit perut dah tadi petang. Tadi makan sikit nasi, makan banyak kan nasi tadi? Sikit je kan? Oh, rasa sakit. Ada soalan tiada? Nah, kau ada soalan Atul? Tadi siang ku bebel, pagi tadi punya mengaji ku bebel tentang soalan, tentang bertanya, tentang perlu faham, ya, dengan merujuk kepada Imam siapa tadi? Imam Ahmad Ibn Hanbal sendiri kan? Yang kita baca tadi siapa? Tadi kita baca Bustanul Arifin. Imam Ahmad kan? Nah, Imam Ahmad sendiri apa? Oh, Imam Abu Yusuf, sorry. Ya. Imam Abu Yusuf, muridnya Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Nah, kita baca tentang dia tidak akan meninggalkan majlis, melainkan dia faham. Kan? Nah, jadi Walid harap kamu orang meninggalkan majlis sekejap lagi faham. Buktinya kamu orang tidak bertanya. Nah, itu kan? Bolehkah? Nah, tidak bertanya Walid mau kira macam mana? Dia dua keadaan saja. Faham atau tidak faham. Nah, kalau tidak faham, wajar bertanya. Gitu. Kalau faham, okey. Gitu kan? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.